Tere hommikus, sõbrad, või hoomenda, nagu soomlased ütlevad. Kell on 5.30 hommikul ja meie Kristjaniga oleme valmis. Valmis selleks, et sõuda paadiga selle kauni järve peale siin ja teha üks korralik kalastusretk. Jah, sest et mis on Soomes käik ilma korraliku kalastuseta? Aga kalarikkad on need järved siin kõik ümber ringi, üks ta puha, millisesse järve läheb. Oluline on ainult see, et ole mees ja tiri kala vaati. Nii et vaatame, kuidas meil näkkab. Oleme Kristjaniga olnud nüüd tunnikese siin kauni karhe järve peal ja on aeg ajada pisut professionaalset kalamehe juttu. Teiega räägib kalastusmestari Kristjan Jõekalda. Jaa, Soomes, kuna on põhiliselt sellised väikesed järved, siis soovitan soojalt kõigile ühe ridvalise spinninguga tulla. Mitte hakata kohe siis kahe raudsega peale, aga lantides soovitaksin põhiliselt sellist triibulist väikest ahvenat meenutavat landikest, mis kindlasti siis põhjamudast võtab üles särje, latika, angerja ja põhil, noh, ka ütleme siis lesta, aga ja lesta on siin kui vähem. Nüüd satub mõni asjatundmatum inimene küsima, et ega see lant särje jaoks liiga suur ei ole? Ei, ei ole. Sellepärast, et ütleme nii, et see, noh, kes ei teaks vanarahva sõna särg ja haug, need nagu kaks velivenda on. Kõigepealt ütleme kalamehe A ja B. Ennem ei ole mõtet lanti vette vastu, kui ei ole lanti peale sülitanud. Vaat, noh, kurham. Tegelikult oleks veel väga hea, kui saaks korgi siia külge panna. Meil jäi eile õhtust päris palju korke üle, et kui korka siia otsa, siis ta nagu püsib pinna peal paremini. Mul vajab kogu põhki ja võtab mingit muda kaasa. Millega seletada vaatajatele asjaolu, et tunni ajaks sul pole saanud veel ühtegi kala? Vesi on võibolla liiga soe. Vesi on lihtsalt liiga soe, ma arvan seda. Ega siin ei ole muud, sest et noh, kellaaeg oli õige, tuul on õige, süüd vest. Et sellega peaks nagu selle järve peal võtma ja ütleme ka, vaadake ise, kased ja kuused on ümber ringi, nii et noh, siin peaks tulema, siin peaks tulema. Ei ole, läks ära otsa. Tõmba otsa süüdvestiga sinna randa. Lähme vaatame sealt, seal on hea koht, sealt tuleb. Et siin nagu seda... Löö vastu mui! Pane aeruga! Pane aeruga! No! See ju tõmbab ära meid! Ära jamas on! Vau, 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 vallari! Ta ikka laulis nii! Naise võin küll võtama, kuid merre iial jätta sa! Naist armastan ma palavalt! Merd, mere, tuld ja salaja! Kalastusradio FM 20.3 Ei meelest laevuri ja Rahulik hommikune kalapüük on tehtud ja nüüd on aeg ette võtta meie järgmine seiklus, sõna otseses mõttes. Oleme tulnud Tampere Flow Parki, mis on Tampere väga äge ja vinge seikluspark. Ning siin ootavad meid ees kõik võimalikud lahedad atraktsioonid. Ja mis eriti hea, on Tampere kesklinnast praktiliselt 2 kilomeetri kaugusel Tampere kesklinnast ja kõik asub väga looduskaunis ja mõnus koht. Ja kogu varustus, turvavarustus, mis te saate, kui te lähete seiklusparki ronima, on väga high-tech. Vaadake neid karabiine siin. Kõik on väga turvaline, kõik on väga tehnika viimane sõna, nii et läheme ja naudime seda parki. No teed, kuidas on? Algus on lihtne. Lihtne? Paistab juba siit alt, et oled pisut närvis. Ausalt öeldes, minul siit vaadates hakkab juba endal pea ringi käima, rääkimata sellest, et ma ise peaksin seal üleval puu otsas olema. Täitsa õude, igaks juhuks panin ma endal ka kiivri pähe, siis on vähe turvalisem ja tugevam tunne. Millega see park meid siis üllatab? Hakkame pihta rannast. Rannas on võimalik telkida, on võimalik laenutada paati, on võimalik laenutada suubi, on võimalik laenutada isegi vesiskuutrit. Tulles siia üles ilusate mändide vahel, aga avaneb tõeline seikluspark. Käega samm, siis võtad nii, samm võtad nöörist, samm nöörist. Ära kiirusta palun. Me tegime trennid pool õhtut teile. Nöörist, samm, ära kiirusta. 8 erinevat rada, 4 erinevat raskusastet, kõige pikem liug, 85 meetrit. Arvestage erinevate atraktsioonide peale vähemalt
15-40 minutit. Ahaa, esimest korda võttis ka teetuleene lahti, tegi ohohoho, järelikult rada on seda väärt. Ai, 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 ai. Aga näed, tegelikult kokkuvõttes kuidagi mängleva kergusega saab ta hakkama. Ja saigi. Tasakaal on mehel paigas, tasakaal on mehel paigas, aga raske koht pole veel ületatud. Jalad värisevad, piim, happe sööbib lihastesse, aga kas tõesti teed tuleb lõpuni? Ja nüüd on juba lihtsam, nüüd on jäänud viimased kindlad sammud. Ja nüüd ees on ootamas 85 meetri pikkune liug. No nii teed, tubli töö, minu õnnitlused ja päris siirad õnnitlused, aga kuhu, ikka alla randa, sellepärast, et supid ootavad meid. Saad aru, aer kätte ja ei, tule nüüd, tule. Teeme ilusa merereisi kahekesi, saad aru. Päästi vesti tatti selga, aer pisteti pihku, öeldi. Supi laud, tassi ise siia äärde ja mine ja kühvelda ringi. Oled sa kunagi teed sellise asjaga sõitnud? Ei ole. Sama siin. Saad tõele või? Jaa. Mine metsa. Ei kuule. See oli vann. Oda ta nüüd hüve mies. Issad. Ja ta sõidab. Ja see on uskumatult tore tunne. No kuidas on, Kristjan? Täitsa hea. Sa oled jälle saanud elus hakkama millegagi, milleks sa... Arvasid, et see kunagi võimeline pole. Täpselt nii. Tõuse püsti! Aro, jama! Tõuse nüüd püsti! See on hea! Jube mõnus on küll. Ütlen ausalt, jään teedule alla nii kui opossa paga. Aga ma luban seda, kui ma järgmine kord siia tulen ja siia ma tagasi tulen, siis ma ennast siin paadi peal ka püsti ajan või selle suubi peal püsti ajan. Ma ütlen, raskem kui püsti saada, on pärast sellest püstisest asendist uuesti nagu põlvili laskuda siia selle laua peale. See oli vaat selline kogemus. Ma polnud kunagi sellise aparaadiga enne sõitnud. Ja uskumatu on see, vaat tuleb nagu öeldakse, tuleb ikka see kassipoeg vette visata, siis ta ujuma õpib. No käime veel seal saare peal ära ja tuleme tagasi. Aga teeme võidu. Teeme nii. Tavai. Ja sina tagurpidi, mina edaspidi. Nõus. 3, 2, 1. Yeah.